Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan rekan-rekan tenaga kesehatan di seluruh Indonesia, puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Salam sehat, dan mari selamatkan keluarga kita, orang terdekat, orang tersayang dari TBC. Bagaimana cara menyelamatkannya? Berikut kami tampilkan video yang terkait dengan gejala dan pencegahan penyakit TBC. Video ini telah terverifikasi oleh Dewan Pengurus Wilayah Persatuan Perawat Nasional Indonesia, Provinsi Jawa Tengah. Batuk 2 minggu lebih? Berat badan turun tanpa sebab? Jangan-jangan itu bukan masuk angin. Bisa jadi itu gejala TBC. Tuberculosis atau TBC bukan penyakit yang tiba-tiba menyerang. Namun, ada gejalanya. Sayangnya, banyak dari kita mengabaikannya. Kenali gejalanya, antara lain batuk berdahak yang berlangsung lebih dari 2 minggu. Gejala lainnya adalah demam ringan yang sering kambuh, terutama di malam hari, berkeringat di malam hari meski tanpa aktivitas. Berat badan menurun drastis, meski makan tetap normal, nafsu makan menurun, cepat lelah, dan lemas terus-menerus. Gejala-gejala ini sering dianggap penyakit biasa. Pertama, masuk angin. Kedua, kecapekan. Ketiga, atau stres. Padahal, jika dibiarkan, bisa berbahaya. TBC yang tidak ditangani sejak dini bisa menyebar ke organ lain dan memperparah kondisi tubuh. Bahkan bisa menular ke orang-orang terdekat kita. Jangan tanda, segera periksakan ke puskesmas atau layanan kesehatan terdekat. Semakin cepat diperiksa, semakin besar kemungkinan sembuh total. Banyak orang menunda periksa karena 1. Takut, 2. Malu, atau 3. Tidak tahu. Asal tahu saja bahwa deteksi dini TBC itu gratis di puskesmas. Semakin dini diketahui, pengobatannya semakin mudah. Ingat, ini bukan soal kamu saja, ini juga soal keluarga dan orang-orang di sekitarmu. Mari bersama berantas TBC. TBC bisa disembuhkan jika diobati dengan benar dan tuntas. Terima kasih dan semoga bermanfaat.